שלום, זאג אביסל. איך למטה הקדושים אשר בארצינו אדירי כל חפצי בם יביאו צבאותם אחרינו ריב נסיך נזקיים דם אלע שמות מעשבותי אדוני נאס חלקי וחותי אתה תומך גרולי חבודם נפל לי בנימם אף נחלס שפר ולוי בורי חסדוני אשר יצוני אף לילה תסריני חיוסי שביסי אדוני לנגדי סומד כמימיני בעלי חיים שמח לי בדיוק על כבודי. אף אסורי ישכן ובטח כי לא יעזב נשי לשוי לא יתן חסדך לרויס שחס תוידי עיני אוי לחיים סביב עצמך יסס פניך נימוס ממנך ונצח. אויסגעקומען יעצט די וואכעדיגע סדרה ויהי חיי שרה מאה שנה ועשרים שנה ושבע שנים שני חיי שרה ותמת שרה בקרית ארבע היא חברון בארץ כנען ויבא אברהם לספוד לשרה לאחותו. בעל הטורים דערמאנט שוין אז די קליינע כ' פון לאחותו איז ווייל זי איז געווען א זקנה. אמת, די מאמע לאה שרה איז געווען א זקנה, אבער אזויפיל ווייס איך אז ס'איז נישטא אזא זאך ווי אן אלטע מאמע. אן עלטערע אידענע, אבער א מאמע ווערט נישט פאראלטעוועט. ווי מ'האט נאך דערמאנט, רש"י זאגט דאך אין די וואכעדיגע סדרה, אז כל זמן די מאמע לעבט, איז מען כרוך אצלה, מ'דרייט זיך בין איר, מ'טרייסט זיך מיט איר. און אפילו די מאמע עליה השלום איז שוין נישט געוועזן געזונט בקו הבריאות לאנגע יארן, אבער ס'איז פארט, ס'איז פארט געווען א מאמע, מ'האט געקענט זי אנקוקן, און דאס אז איך האב געהאט די זכיה די אלע יארן כיבוד אם, אפילו די לעצטע יארן איז געווען שווער די מצב, נישט געווען אזוי פשוט, אבער עם כל זה איז עס געוועזן פאר מיר א נחת אז איך האב זי אנגעקוקט, איך האב גערעדט מיט איר, און אוודאי אין די פריערדיגע יארן איז זי דאך געוועזן און די מח מיטן געזונט איז געוועזן אויפן פלאץ. געוועזן א קלוגע פרוי, האט געקענט רעדן. דער מדרש זאגט דאך ימי השם יודע השם ימי תמימותה ונחלתם לעולם, אז עס גייט ארויף אויף שרה אמנו אז אירע יארן זענען געוועזן תמימות'דיגע יארן. רש"י זאגט דאך שוין בת כ' כבת כ' כבת ז', רש"י רעכנט זיך עס שוין אויס. און ס'איז דאך דא אמאל די יונגע יארן האט די מעלות, די עלטערע יארן האט די מעלות. ביי שרה אמנו שטייט אז עס איז אלעס געוועזן, אלע מעלות איז געווען בשלימות, די יונגע און די אלטע יארן און אזוי ווייטער. כ'וויל ברענגען אהבת חיים ברענגט אז וואס איז היבש תמימות? איז דען א מענטש גאנץ? וועלכע מענטש קען זאגן אז תמימות, שלימות איז שייך נאר ביים באשעפער? א מענטש קען האבן געוויסע מאס שלימות, אבער אז א מענטש טוט וואס ער קען און לויט זיינע מעגליכקייט איז דאס אויכעט אן ענין פון תמימות, ס'איז אויך א גאנצקייט. כ'האב געהערט פון טאטן זכרונו לברכה האט געזאגט פונעם זיידן שערי יושר דער וואס איז דער לעצטער ליסקער רבי וואס איז אומגעקומען פאר די קריג די זיידע דאס שטייט נישט געדרוקט אין די ספרים און אויף די היינטיגע סדרה איז דאך דא די באוויסטע מדרש. מה ראו אסתר למלוך אויף כ"ז מדינות, טובה בת בתו של שרה שחיה כ"ז שנים, און זי זאל זיין די מלכה וואס זאל וואס זאל זיין אויף די 127 מדינות, א מדרש פליאה. האט ער געטייטשט דער זיידע. זאגט ער, ברענגט דער בעל עקידה, ס'איז דא צווייערליי דאגות, מען קלערט אריין די בעל עקידה אז א מענטש האט א דאגה איז מביא שינה או מודדין שינה, לאזט עס שלאפן, ס'שטערט דעם שלאף, פירט ער אויס, דאגה שאינו תקוה מביא שינה, אז ס'איז א דאגה ס'איז נישטא חלילה קיין האפענונג שלאפט מען, דאגה שיש לו תקוה מודדין שינה, קען מען נישט שלאפן ווייל מ'שפעקולירט וויאזוי מ'זאל קענען ארויסגיין פון די דאגה, וויאזוי מ'גיט זיך אן עצה. רבי עקיבא היה יושב ודורש והעם היו מתנמנם, רבי עקיבא האט אוודאי גע'דרש'נט מ'זאל זיך פירן בתשובה, און פירן זיך בדרכי תורה, און ער האט אזוי געזאגט אזא סארט מוסר דרשה, אז די עולם האט געמיינט דאגה שאינה תקוה, אונז האבן שוין נישט קיין האפענונג, אונז זעמיר שוין אזוי ווייט פארפארן, אונז האבן שוין, אונז קריכט מען נישט דא ארויס, האט ער געזען העם מתנמנם, זיי שלאפן, טויג דאך נישט, ער האט דאך געוואלט לעוררם, ער האט דאך געוואלט זיי מעורר זיין צו תשובה. וואס האט ער געזאגט? האט ער געזאגט דעם מדרש, וואס עפעס אסתר המלכה זאל קומען אן אייניקל פון שרה וואס האט געלעבט. וואס האט ער געמיינט צו זאגן? ער האט עס געוואלט מאכן פון א דאגה שאין לו תקווה צו א דאגה שיש לו תקווה, ס'איז דא א האפענונג, עטס וועטס טון תשובה, און תשובה העלפט דאך אויף יעדע זאך, וועט עס שוין זיין אין ארדענונג, וועט עס זיין אנגענומען ביים באשעפער, באשעפער זוכט דאך ס'זאל זיין תשובה ווי ס'זאל נישט זיין, מיט דעם האט ער זיי אויפגעוועקט. גמרא, אונז לערנט מען דאך אריין צו די הספד איז יקרא דחיי יקרא דשכבי, די זיידע לייכט בתבואה טוט אויף, עולם איז זיך חסילה ולקין דברי חיים ס'אלע ביידע. מען רעדט דאך דעם שבח פון דעם נפטר, אין דעם פאל פון די נפטרת, פון די מאמע עליה השלום הרבנית נחמה בת רבי אברהם שיע הערשל, און אויך צו גוטע התעוררות, מען זעט וואס די סוף פון א מענטש און אזוי ווייטער, און במילא איז מען מעורר צו תשובה. איז דאך איז יקרא דשכבי יקרא דחיי, ס'איז סיי פאר דער וואס גייט אוועק א טובה, און סיי פאר אונז לעבעדיגע מענטשן להבדיל אלף להבדיל בין חיים לחיים. דא די מאמע עליה השלום איר לעבן האט סימבאליזירט דאגה שיש לו תקווה, זי האט אלעמאל געהאט א האפענונג, זי האט אלעמאל געווען אן אויפגעלעבטע פרוי. זי האט זיך נישט פארלוירען אין וועלכן מצב זי האט זיך געפונען, במילא לעוררם, זי האט זיך אויפגעוועקט, זי האט געהאט א פרישקייט אין זיך, און ס'איז נישט נאר לגבי תשובה און מעשים טובים, נאר אין אלע ענינים האט זי געקענט מעורר זיין, זי האט געהאט א ענערגישקייט. די היסטאריע קען מען דען אין אפאר מינוט אראפגעבן א לעבן, אפילו א קורצע לעבן, א כל שכן א אריכות ימים'דיגע לעבן, קען מען דאס אראפשילדערן אין אפאר מינוט? ס'איז אוממעגליך מ'זאל דאס אויסרעכענען. די מאמע איז געבוירען אין היבנוב מיין איך, אין גאליציע, אלס יונג מיידל איז זי געקומען מיט די עלטערען צווישן די צוויי וועלט מלחמות אויף וויען, דארט האט זי פארברענגט די מיידלישע יארן, דארט איז זי אויפגעוואקסן, ס'איז דאך געווען דארטן חסידים, אנשי מעשה, ערליכע אידן האבן געוואוינט דארטן בנן של קדושים'ס, זיידע האט געהאט א בית מדרש דארט, איז זי אויפגעוואקסן די מיידלעשע און די אויפוואקסנדיגע יארן אין די גרויסע שטאט ווין. עם כל זה איז זי אויפגעוואקסן אין א היימישע חסידישע שטוב. זי איז געווען א גרויסע בת קדושים, גרויסע מיוחסת, נישט אויסרעכענען אלע צדיקים, בעלז, לובלין, ליזשענסק, וואס מען וויל, רבי ר' מיילעך, קדושת לוי, די הייליגע חוזה, געווען בת קדושים פון די גרעסטע רבי'שע הויפן. און אבער זי האט געלעבט אין דעם גייסט. אפילו אין די שטאט ווין איז געווען א מאדערנישע שטאט, אלגעמיין א גרויסע שטאט, אבער זי האט געלעבט מיטן רבי'שן, מיטן חסידישן גייסט וואס זי האט געזען ביי איר עלטערן, ביי אונזערע זיידעס און באבעס, וואס אונז האבן ליידער נישט געקענט, אונזער דור האט נישט געקענט קיין זיידעס און באבעס, אלץ אומגעקומען על קידוש השם. נאכדעם איז געקומען דער דייטש, דער רשע, די נאציס, ימח שמם וזכרם. זי האט עס צוויי מאל מיטגעמאכט, ער איז אריינגעקומען מיטן אנשלוס אין וויענע, אין ווין, איבערנאכט, זי פלעגט דאס דערציילן, קען מען נישט דא מאריך זיין, מען קען רעדן שעה'ן פון דעם תקופה, זכור אשר עשה לעמלק, מען טאר נישט פארגעסן, אבער איך קען דאך עס נישט יעצט דא אלעס אראפגעבן. און איין נאכט איז דער רשע אריין געקומען אין א פרייטאג צונאכטס, און איז געווען בעל הבית און האט אנגעהויבן די צרות, אזוי ווי עלטערן זענען געווען אויסלענדישע בירגערס און געהאט אויסלענדישע פעסער, האבן זיך נאך געקענט ארויסכאפן און געוואוינט געגאנגען אויף אונגערן וואוינען, אויף מונקאטש, לעבן אונגוואר, זיי האבן געהאט משפחה. אונגערן איז געווען אביסל רואיגער ביז ביז ווילאנג דער רשע איז דארט אנגעקומען. זי אליינס האט פארלוירן די מוטער, מוטער געווען נישט געזונט, זי פלעגט דערציילן זי איז געווען אין פעסט אין שפיטאל, מיטגעמאכט, די מאמע איז אוועק נאך א שטיקל א יאר צייט מיין איך בערך פאר דער רשע איז אריינגעקומען אויף אונגערן, זי ליגט אין מונקאטש, איז זי געבליבן מיטן טאטן, מיטן זיידן, די ברידערס, איינער האט געוואוינט אין די שווייץ, איינער אין בעלז, איר ברודער איז דאך געוועזן אן איידעם אין בעלז, ביים הייליגן בעלזער רב זכותו יגן עלינו. זי האט באדינט דעם טאטן די לעצטע יאר, און ווען דער רשע איז אריינגעקומען און האט געווארנט ער קומט אויף אונגערן און זי האט פארשטאנען דייטש, זי איז דאך געווען א ווינער, האט זי געזאגט פארן עולם אז מען זאל אנטלויפן, איך ווייס צו מען האט געקענט אנטלויפן, אבער ווי ס'זאל נישט זיין, און זי האט שוין געמאכט, זי האט זיך שוין געמאכט א וועג מיט משפחה שפיגל אז זי זאל זיך קענען ראטעווען, מ'האט גענומען א קאר, ס'האט געהייסן מיט א גוי, מ'וועט אריבער גיין די גרעניץ אויף רומעניע און אזוי ווייטער, און זי האט זיך געבעטן רשות פון איר טאטן, האט זי געבעטן אז זי וויל זיך פרובירן צו ראטעווען און זי וועט נאכשיקן נאכן טאטן שפעטער. און זי האט זיך, דער טאטע האט געזאגט, גיי מיין קינד, איך בין שוין עלטער. דו זע זיך צו ראטעווען, און וועסט מיך קענען ארויסנעמען שפעטער וועל איך נאכקומען. נישט געווען קיין פלאץ אין די קאר. און זי האט זיך שוין געהאט געזעגנט פונעם זיידן. אין די לעצטע מינוט זי האט געדארפט אריינטרעטן אינעם אויטא, איר געוויסן האט זי נישט געלאזט, און ס'האט זיך געשפילט אלעס אין די מינוטן יענע, מ'האט זיך נישט געקענט אסאך מיישב זיין, און זי האט געזאגט פארן עולם זי גיט אוועק איר פלאץ אפילו זי האט געצאלט, און זי גייט צוריק צום טאטן. און זי גייט צום טאטן. פאטער זאגט, וואס איז געשען? מען האט דיך נישט גענומען? מען האט דיך נישט געלאזט? זאגט זי, טאטע, וואס וועט זיין מיט דיר? וועט זיין מיט מיר? איך קען דיך נישט איבערלאזן אליין, ס'איז נישטא די מאמע, ס'איז נישטא קיין געשוויסטער, ס'איז נישטא קיינער, איך קען דיך נישט איבערלאזן, בשום אופן נישט. דאס הייסט כיבוד אב אויף מסירת נפש ממש. פלעגט זי זאגן וואס האב איך אויפגעטון, אפאר וואכן בין איך נאך געווען מיטן טאטן, נאכער האט מען שוין אוועק געפירט פון דארטן, אזויפיל ווייס איך אז איך האב באגלייט דעם טאטן ביז אוישוויץ, דארט דארט איז שוין געווען אויס, דארט האט מען שוין נישט געקענט גארנישט טון. כ'פלעג זי פרעגן, כ'פלעג אמאל שמועסן מיט איר אויף לאנגע יאר, זאג איך, מאמע דו האסט חרטה? מיין היינט צוריקצווועגס, זאגט זי, כאטש אפילו איך האב מיטגעמאכט וואס איך האב מיטגעמאכט, פון דעסטוועגן איך האב נישט קיין חרטה, איך ווייס איך האב געטון פארן טאטן וואס איך האב נאר געקענט טון, דארט האב איך שוין נישט געקענט טון, איך האב מיך שוין געזעגנט. נאכדעם איז זי געקומען, זי איז געווען חתן כלה, נישט דערציילן לאנגע מעשות, אבער זי איז געווען אין די מלחמה צייט געווארן א חתן כלה מיטן טאטן, זיי האבן זיך שפעטער געטראפן, איך גיי נישט אריין אין די מעשות יעצט, און אזוי ווי אלע שארית הפליטה, זי האט חתונה געהאט נאך אין יוראפ. איך בין נאך געבוירען דארטן, נישט וואס איך געדענק, אבער בין דארט געבוירען, געקומען דא אלס קליין קינד, א בעיבי, און דא געקומען אויף בארא פארק, בארא פארק פון זיבעציג יאר צוריק, נישט די היינטיגע בארא פארק, געווען אידן, מ'זאל נישט זיך נישט איינרעדן ס'איז נישט געווען קיין אידן, ס'איז געווען אידן, אבער ס'האט נישט אויסגעזען אינגאנצן ווי ס'זעט היינט אויס, דאס אמאל זיכער, געקומען מיטן טאטן. און זיי האבן זיך געפלאגט אזוי ווי אלע האבן זיך געפלאגט דא אין דעם בית מדרש. געברענגט אונז דריי קינדער אויף די וועלט, שוועסטער, די ברידער, האט אונז מגדל געווען, געהאלפן דעם טאטן. געווענליך ברענגט מען נישט אריין אין א בית מדרש, אבער איך האב געשפירט אז זי, דאס איז געווען איר לעבן, דעם בית מדרש, דעם הויז, דא זענען מיר אונז געוואקסן, אונז האמיר דא געוואוינט אויף דעם שטאק, שפעטער האט מען שוין ארויפגעצויגן זיך. איזו אשה כשרה אשר עושה רצון בעלה, כל המוריד דמעות על אדם כשר, הקדוש ברוך הוא סופם גונזים אין בית גנזיו, אזוי שטייט. האבן אונז בעסער א כשר'ע פרוי ווי זי? זי איז כשר צוליב צוויי טעמים, איזו אשה כשרה עושה רצון בעלה רעד איך שוין נישט, זי איז געווען איבערגעגעבן צום טאטן, און אפילו די ווילנא גאון האט אמאל געזאגט, דאכט זיך ביים הספד פון די מאמע האט ער געזאגט, מאמע, דו דארפסט גארנישט זאגן, דו ביסט געווען א בעל הבית עטליכע פערציג יאר, דאס איז שוין, האסט שוין יוצא געוועזן. וואס זאל איך זאגן, די מאמע איז געבליבן נאכן טאטן, איך האב שוין אפגעפראוועט 47 יאר צייט. טאטע אוועק א יונגער מענטש כידוע, קיינמאל נישט געטראכט נאכאמאל חתונה האבן, זאגט איך האב געלעבט מיטן טאטן, איך גיי יעדן, איך לעב ווייטער מיטן טאטן. און איז געווען איבערגעגעבן צו דעם שטוב, צו אונז קינדער, צו די אייניקלעך און צום בית מדרש. דאס איז געווען איר חיות בגשמיות ברוחניות. זי פלעגט זאגן איך בין א גוטע שמש פלעגט זי זאגן. פשוטו כמשמעו. זי איז געווען א רעבעצן, אבער זי האט זיך געהאלטן אז זי איז א שמש, נישט נאר א רעבעצן. ערב בוקר געעפנט, און זי האט זיך טאקע געדאגה'ט. סיי בגשמיות סיי ברוחניות, האט זיך געדאגה'ט, במילא אזויפיל האט זי זיך פארדינט אז מען זאל זיך געזעגענען פון איר אין דעם בית מדרש ווי זי האט געדאווענט, ווי זי האט געלעבט און ווי זי האט געדאגה'ט. דער מדרש זאגט מאיפה אברהם איז געקומען, שטייט ויבוא, פון ווי איז ער געקומען, זאגט דער מדרש מהמוריה מהעקידה, פון דארט איז ער געקומען, יא, זי איז געקומען פון די עקידה, די לעצטע וואכעדיגע סדרה איז געווען די עקידה און דא איז פרשת חיי שרה. טאטע זכרונו לברכה פלעג אלעמאל זאגן צום סוף פון די ראש השנה דרשות, פלעג ער נעבעך דא וויינען, זאגט ער מורי ורבותי אזוי איז געגאנגען זיין ניגון, כ'קען עס דערמאנען יעצט, ער האט געהאט דעם ניגון וואס ער האט געזאגט די דרשות די הייליגע טעג. ס'איז געוועזן מיט התעוררות. נאר צו הערן די שטימע וויאזוי ער האט עס געזאגט, דעם ניגון, דעם קנייטש, זאגט ער מורי ורבותי, פלעג ער אויספירן צום סוף פון די דרשה, די הייליגע טעג, אונז דערמאנט מען דאך די עקידת יצחק בן אברהם, דארט שטייט נאר והעלהו לעולה. מ'האט אים נאר געברענגט, אבער מ'האט אים נישט מקריב געווען אויף די עקידה. אבער אונזערע טאטעס און מאמעס און אונזערע משפחות איז געוועזן די עקידה ממש. אזוי פלעג ער מעורר זיין, מער האט ער שוין נישט געקענט זאגן דאמאלס, און ער מיטן גאנצן עולם אין גאנצן בית מדרש האט מיטגעוויינט. די מאמע עליה השלום, זי איז געקומען פון די עקידה, זי און די אלע שארית הפליטה, איך זאג נישט נאר זי, די גאנצע דור, אבער זי איז געווען צווישן זיי, זי איז געקומען פון די עקידה, און זי האט מיט דעם געלעבט, זי האט דאס קיינמאל נישט פארגעסן, דאס איז געוועזן אין איר נשמה, קען מען דען פארגעסן אזא זאך? א מזל אז ווען אונז זענען געווען יונגע קינדער האט זי טאקע נישט צופיל גערעדט, אונז האמיר געוואוסט מיט היטלער ימח שמו מיט געוויסע רשע אבער פונקטליך האט זי נישט גערעדט שפעטער אביסל יא, ווען נישט וואלט מען דאך נישט געקענט עס אפשר אפילו דערהייבן, אבער זי האט עס געלעבט, זי האט קיינמאל נישט פארגעסן פון דעם, זי איז געקומען פון די עקידה, איז איזו אשה כשרה. זי איז געווען כשר, מען כשר'ט א זאך פאר די שחיטה ווערט עס כשר, די מענטשן זענען געוועזן גע'כשר'ט, זיי ביים לעבן האט מען זיי שוין גע'כשר'ט, אונז ווייסט מען נישט די חשבונות פון די באשעפער, די גאנצע זאך וואס האט זיך אפגעשפילט ביי די צווייטע וועלט קריג איז למעלה מהשגתינו, למעלה מבינת אנוש, א מענטש קען עס נישט אפילו באגרייפן. זי אליינס פלעגט זאגן, זאגט איך גלייב נישט אליינס וויאזוי איך האב דאס געקענט מיטמאכן, ווען איך וואלט נישט געווען דארט וואלט איך מיך נישט געקענט פארשטעלן, איך ווייס גארנישט וויאזוי איך האב עס געקענט די אלע זאכן מיטמאכן, חוץ לדרך הטבע, ס'איז נישט צו פארשטיין, דאס איז דאך דער אמת, אונז זעמיר דאך די ערשטע דור נאכדעם דא אונז קינדער, ס'איז שוין דא ברוך השם, אונז האבן דאך שוין אליינס די אייבערשטער האט געהאלפן, אונז האבן זוכה געווען צו קינדער און אייניקלעך, אור אייניקלעך אפילו, ברוך השם, ס'איז אויך א חסד פון רבונו של עולם, אונז טוהן מיר עס אפשאצן אונזער דור, ווייל אונז האבן דאך דאס נישט געהאט, אונז האבן נישט געוואוסט וואס א זיידע און א באבע איז, טוהן מיר אונז דאס אפשאצן, אונז האבן אן עקסטערע געפיל. פאר די פאר דעם ענין איז איזו אשה כשרה זיכער געוועזן א כשר, זי איז כשר לכל הדעות, איז מוריד דמעות, מ'האט אראפ אפאר טרערן, איז אין הקדוש ברוך הוא אלא הוציא של יראת שמים בלבד, דאס איז חשוב ביים רבונו של עולם הכל בידי שמים חוץ מיראת שמים. כ'קען נישט אויסרעכענען אירע תפילות, אירע לעכצן, גאנצע הנהגה איז געוועזן ווי אן ערליכע פרוי דארף זיך צו פירן, און זי האט אבער געהאט א לעבן, זי איז געווען א מענטש וואס האט פארשטאנען די וועלט, זי איז נישט געוועזן פארבאבטשעט ווי מען זאגט, זי האט פארשטאנען. אונז זאגן מיר עס אין אונזער לשון הייסט עס אינטעליגענטע פרוי. אפילו אביסל געלערנט די פרוי, געהאט א חוש פאר לשונות. איך אליינס האב אויך מיטגעמאכט, און זי האט מיך געהאלפן אין מיינע שווערע יארן, געהאלפן פירן די שטוב, ווילאנג די אייבערשטער האט געהאלפן, און אויפגעראכטן געווארן אויף לאנג ברוך השם. געווען א געטרייע מאמע, נישטא וואס צו רעדן. יא, וועסט אונז אויספעלן. אפילו די לעצטע יארן האבן מיר שוין נישט געקענט געניסן ווי אין די יונגע יארן. כ'פלעג שעות אויף שעות שמועסן, די קינדער האט געפרעגט טאטי, די מאמע חזר'ט אמאל איבער, זאג איך, ס'איז נישטא קיין גרעסערע מצוה, ס'איז נישטא קיין גרעסערע פארגעניגן. זאג איך, קען זיין, זאג איך, אז דאס וואס די אייבערשטער העלפט איך קען נאך זאגן א דבר תורה אמאל, וואס מיין תורות זענען א תורה, זעה איך דען אויס ווי מיינע עלטערן, זעה איך אויס ווי מיינע זיידעס? כ'בין ווייט ווייט אוועק פון זיי, איך ווייס דאס. וויאזוי האט יענער געזאגט, ביסט נישט אזוי גרויס דו דארפסט דיך האלטן קליין. איך דארף מיך שוין נישט האלטן קליין, איך ווייס, איך ווייס אז ס'איז א מרחק רב, איך קוק אריין די ספרים פון די זיידעס זעה איך שוין ווי איך האלט אויף די וועלט. אבער דאס ביסל וואס איך קען יא אמאל זאגן, זאג איך ווער ווייסט צו די כיבוד אם האט מיך נישט אביסל די זכות בייגעשטאנען וואס איך האב פרובירט מיט די מאמע צו פארברענגען, און בפרט ווען די טאטע איז נישט געוועזן, זי איז געווען אליינס. אפילו זי האט זיך געהאלטן פארנומען, אבער פון דעסטוועגן איז מען דאך אליינס, איז קען זיין דעם זכות האב איך יוצא געווען? זיכער נישט. מען פרובירט, א מענטש פרובירט ווי ווייט זיין יכולת איז, כ'האף אז איך האב אביסל יא יוצא געוועזן, כ'וויל האפן. ס'איז שווער צו רעדן, די מח איז אן אייגענע זאך, די געפילן לויפן, כ'וויל נישט אויפהאלטן, טירחא דציבורא איז אויך אן ענין. מ'האט זיך פון איר געקענט אסאך זאכן לערנען. אינטערעסאנט אז היינט איז פונקט כ"ב חשוון די יארצייט פונעם הייליגן בעלזער רב יששכר דוב, אונז זענען דאך בעלזע אייניקלעך און געווען מחותנים, איר ברודער איז דאך געווען אן איידעם, פונקט עפעס אזוי, מען זעט גארנישט פירט זיך פון זיך אליינס, זי האט נאך געהאט די זכי' האט זי דערציילט, אזוי ווי ס'איז די יארצייט דערמאן איך עס, זי איז געווען א מיידל פון זעקס זיבן אכט יאר, ס'איז געווען א משפחה חתונה, זאגט זי, איך געדענק זאגט זי די הייליגע בעלזער רב האט אונז געבענטשט, פלעגט זי דערציילן, האט ארויפגעצויגן דעם בעקישע ארעמל, געלייגט העכער די קעפעלעך, זאגט זי, און זי האט אים געדענקט, זי האט נאך געדענקט, זי האט אים געזען דאכט זיך צוויי מאל דאמאלס, האט זי אים געזען, און אויכעט האט זי געזאגט ווען מ'האט אים געפירט דעם לעצטן יאר און ער האט געלייגט די נייע סוכה, אין די סוכה אין בעלז איז זי אויך פונקט געוועזן, אבער ער האט שוין נישט געקענט גיין האט מען אים געפירט מיט א בענקל, זאגט זי דאס האט זי אויכעט געדענקט פונעם בעלזער רב פון היינטיגן בעל הילולא, האט זי געהאט א זכי' אז זי האט געזען פריערדיגע צדיקים, כ'רעד שוין נישט פון איר אייגענע טאטע מאמעס און איר זיידעס. פון ר' אהרן בעלזער רב איז דאך נישטא וואס צו רעדן, זי האט אים געמאכט די לעכט אין פעסט, כ'קען נישט אלע מעשות יעצט אויסרעכענען, אבער זי האט געהאט אן עקסטער געפיל פאר בעלז, זי פלעגט צו זאגן, די וועלט זאגט דאך, סאטמאר רב האט געזאגט דאס ווערטל, דריי אייר קען נישט זיין קיין חסיד, אבער נאר נישט וואלשען, זאגט זי, אבער איך, זאגט זי, מיין רב איז געווען דער בעלזער רב ר' אהרן, אזוי פלעגט זי צו זאגן, דאס איז געוועזן מיין רבי. און זי האט אים געמאכט די לעכט אין פעסט, און זי האט בייגעוואוינט פארשידענע זאכן, עס קען גאר זיין אז יש אומרים אז זי האט געהאט א ברכה פאר אריכות ימים פון אים אויכעט, קען זיין. על כל פנים. זאל זי זיין א גוטע בעטערין בגנזי מרומים, ס'הייסט דאך אונז גלייבן אז טאטע האט זיך קעיר געגעבן. אירע עלטערן, הייליגע עלטערן, קידוש השם, איז געקומען למעלה מקודש די אלע זיידעס, רבי מאיר'ל, די עלטער זיידע, באבע טויבעלע, די אלע צדקניות וואס זי פלעג אלעמאל רעדן פון זיי, און אזוי האפט מען אז די אלע אבות און אמהות און די צדקניות זאלן איר קעגן קומען מיט אירע מצוות און מעשים טובים און אלע מיטמאכענישן מיט אלע זכיות וואס זי האט. איך געזעגן מיך שווער. א מאמע איז דאך א מאמע. דאס קען מען נישט ערזעצן. איך פיל שוין אז ס'פעלט מיר עפעס. די שטוב איז נישט די זעלבע שטוב. מיט ארויפגיין. מ'האט כאטש געוויסט מ'זעהט זיך. שוין, דאס וועט מען שוין נישט האבן ביז משיח וועט קומען. וואס קען מען טון, כך היא דרכו של עולם, זאל זיין א גוטע בעטערין פאר מיר, די קינדער און אייניקלעך, פאר די שוועסטער זאל לעבן מיט אירע קינדער און אייניקלעך און איר אייניקלעך, די שוועסטער האט זי זייער טריי באדינט אלע יארן, גיב זי דעם אנערקענונג, זי זוכט נישט, אבער וואס אמת איז אמת, אונז האמיר געטון, אבער א טאכטער פאלט דעם עול מער ווי אויף יעדן איינעם, אן איינציגסטע טאכטער, זי האט גוט באדינט די באבע אין אלע צייטן ביז די לעצטע מינוט, זיין פאר איר גוטע בעטערין, פארן ברודער זאל זיין גוטע בעטער פאר די אייניקלעך, איר אייניקלעך, ברוך השם זי דערלעבט צו זעהן אייניקלעך און איר אייניקלעך, די לעצטע יארן שווער אבער על כל פנים וואס זי דערלעבט האט זי ברוך השם דערלעבט, ס'איז געווען איר נחת און איר פרייד, זאל זיין דארט א גוטע בעטערין, און זי איז דאך געווען, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, זי האט געהאט אין זיך א ענערגישקייט און א לעבעדיגקייט, זאל זי גיין דארט אויבן, אונזער דור דארף שוין געהאלפן ווערן, ס'גייט דאך שוין פוחת והולך דעם דער דור, דער דור איז דאך עפעס עפעס א הייליגער דור געוועזן, זאל זי מעורר זיין, זאגן פאר די כביכול, פארן באשעפער, פאר די פמליא של מעלה, אונז מאכט מען מיט, מען הערט דאך פון אלע זייטן מיט אידן, מען זאל אוודאי אפגעהיטן ווערן וואס מען הערט זיך אן לעצטנס. מען מעג שוין אויפגעראכטן ווערן יעדע איינער בכלל ובפרט, מען זאל שוין געהאלפן ווערן ס'זאל זיין מהומה דמעה על כל פנים, און מען זאל זוכה זיין צו די גאולה שלימה במהרה בימינו אמן. און דערמאנט ויאמר לו אברהם לספוד לשרה לבכותה ויבא אברהם איך מהקטן אברהם שהשל לספוד לשרה, שרה זאגט דאך רש"י סככה ברוח הקודש סככה ביופיה גייט דאך עס ארויף אויף א צדיקת. אויף יעדע אישה צדקניות קען מען אנגעבן דעם נאמען שרה, איז ויבא קום איך יעצט מספיד זיין מאמע עליה השלום, איך בין מספיד צוויי זאכן, כי אבי ואמי עזבוני והשם יאספני, כ'בין געווען א יונג בחור, דער טאטע איז אוועק. בין איך געבליבן מיט די מאמע עליה השלום, פארברענגט יעדער זיך געגאנגען, נאר איך מיט איר זעמיר געבליבן, איז זי געווען נישט נאר א מאמע פאר מיר, זי האט געווען א טאטע אויכעט, זי האט געווען די במקום, זי האט ערזעצט דאס וואס א טאטע דארף טוהן. פארברענגט אסאך אליינס אסאך שבתים מיט איר יום טובים, זי וועט מאכן שווערע תקופות דעמאלטס, אבער פון דעסטוועגן האט זי זיך געהאלטן און געשטארקט אז זאל דאס קענען ערזעצן אויב ס'איז נאר מעגליך אזא מין זאך. ווייל זי האט נישט געוואלט אז די שטוב זאל עפעס פילן אז ס'פעלט, אוודאי האט געפעלט, אבער זי האט פרובירט עס צו דערהייבן. אז מען זאל דאס קענען טון, און דער אייבערשטער באגלייט מיך צו די חופה, וואס איך האב נישט זוכה געווען א טאטע צו פירן צו די חופה, איז כי אבי ואמי עזבוני, פיל איך יעצט ווי די טאטע איז אויך אוועק, צוזאמען מיט די מאמע. פון וואנעט האט זיי גענומען אזא כח דאס צו פארזעצן? נאר די חזל זאגן לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, אם נצחו מוטב, ואם לאו יעסוק בתורה, ואם נצחו ייטב, ואם לאו יקרא קרישמע, ואם לא נצחו זאגט ער יזכיר לו יום המיתה. וואס איז די פשט? ווייל פרויען מיט וואס האבן אזא כח? נאר דאך די ערשטע זאך איז דאך געווען תורה, נשים במה זכיין, מיט וואס איז א פרוי זוכה? וואס זי ווארט פון איר בעלה, ווארט פון די מענער זאלן אהיים קומען פון בית מדרש, ווארטן אויף די קינדער זאלן אהיים קומען פון ישיבה, דאס איז ביי מיר דאך געווען. אלעמאל איז זי געווען דערהיים כדי איך זאל אהיים קומען נישט אין א ליידיגע שטוב, איז דאס איז געווען איר תורה, דאס איז געווען איר תלמוד תורה, איר לערנען תורה אז זי האט אפגעהיט דעם טאטן ווי די ברודער האט שוין דערמאנט, זאל קענען לערנען די ביסל יאר וואס איז אים געווען באשערט, און נאכדעם די קינדער אויף אונז, דאס איז געווען איר גאנצע שאיפה, אונז זאלן וואקסן די ערליכע אידן, תורה זאל זיין די עיקר. נצחו, האט מנצח געווען מיט דעם, ס'איז איר יא געלונגען. ווייטער איז געווען קרישמע, קרישמע איז געווען די ענין עבודה פון תפילה, האט זיך געזארגט פארן בית מדרש ווען די טאטע איז אוועק, אליינס אראפגעקומען, זיך דערמאנט און געמאכט די אלע הכנות, מקרב געווען אידן, אלעס זאל זיך פירן ווייטער אויפן זעלבן גאנג, אז ס'זאל גארנישט פעלן. און ס'איז זיי נישט גרינג אנגעקומען, ס'איז געווען אסאך מצבים, קרישמע ליינט מען סיי בייטאג און סיי ביינאכט, מ'האט געליינט דעם קרישמע אזוי ווי ביום ווען ס'איז לעכטיג ווען ס'גייט גוט, אויף די זעלבן אופן האט זי געליינט ביינאכט, ביינאכט האט זי אסאך פארוויינט וויפיל מאל איך פלעג הערן נאכן הסתלקות פונעם טאטן האט זי געליינט קרישמע, ס'איז געווען בלילה, ס'איז געווען פינסטער, אבער זי האט זיך מנצח געווען אויף דעם אויכעט. און דעם יזכיר לו יום המיתה, וואס איז געווען די יזכיר לו יום המיתה? זי האט אלעמאל דערמאנט דעם מוות פון וואנען זי קומט. דאס איז געווען איר ציל. מיט דעם האט זי זיך מקשר געווען. זי האט געוואוינט אין אמעריקע, אבער זי האט נישט געוואוינט. זי האט אלעמאל גערעדט פון די פריערדיגע צדיקים וועמען זי האט געקענט, און זי האט געזען אסאך צדיקים וואס פלעגן קומען אויף א קורארט, דעמאלטס איז געווען מאריענבאד און נעבן ווין פלעגן קומען אסאך רבי'שע אייניקלעך, פארשידענע צדיקים, און זי האט אלעמאל מיטגעווען מיט זיי, און אין ווין האבן געוואוינט אסאך רבי'שע אייניקלעך. און די אלע זאכן איז וואס איז געווען האט זיך אלץ מקשר געווען צו דעם יזכיר לו יום המיתה צו איר טאטן צו איר זיידן ווייל זי האט געוואוסט אז מען וויל האבן אחריות און וויל זיין המשכת הדורות דארף מען נאר מקשר זיין מיט די פריערדיגע און דאס איז געווען וואס רשי זאגט יזכור שסחרה ברוח הקודש. אוודאי נישט דא קיין רוח הקודש, נאר זי האט זיך געקוקט, וואס האט זי געקוקט? אויף דעם רוח פונעם קודש, פון קדושה, זי האט צוריק געקוקט אויף די קדושה, אויף די פריערדיגע אבות, און אויף דעם האט זי געוואלט ממשיך זיין די דורות ווייטער, און זי איז געווען שטאלץ מיט דעם, סחרה ביופיה מיינט מען נישט, מען האט גערעדט פון איר שיינקייט, וואס איז געווען איר שיינקייט? אז זי האט פארציילט פון די דורות אבות, זי פלעגט דערציילן סיפורים וועם זי האט געקענגעלערנט, ווי זי איז געווען אויף א שבת, ווי זי איז געווען אין פארשידענע מקומות אין די רבי'שע הויפן. איך געדענק ווען זי איז צוריק געקומען, זי איז איינמאל געווען אין ארץ ישראל צו צוויי מאל, אסאך אסאך יארן צוריק, האט זי געהאט הנאה זי זאל איבערגעבן, דער ברודער האט דערמאנט פון בעלז, איז אריין היינט דעמאלטס צו כבוד קדושת אדמו"ר מבעלז שליט"א, און זיי האבן דאכט זיך מיר געווען איינגעשפארט דארט צוויי דריי שעה, קיינער נישט געווען דארט, אפשר א גבאי, ווייס איך נישט, און זי האט איבערגעגעבן ווייל זי האט געוואלט אז בעלז זאל ווייטער בליען, זי האט איבערגעגעבן פארן רב פארשידענע עובדות וואס ער האט דעמאלטס נישט דערהערט. און זי האט איבערגעגעבן אז זי האט דאך געוואוינט אסאך אין בעלז, זי פלעגט פארן צום צום פעטער פון איר ברודער ר' שמואל זכר צדיק לברכה, איז זי דארט געווען, דאס איז געווען איר חיות, אז זי זעט אז אז צו צדיקישן רבי'שע הויפן גייען האבן ווייטער המשכה, איז יופי, אז אט דאס דאס איז געווען די שיינקייט, די סיפורים איז געווען די שיינקייט, נישט די אויסערליכע שיינקייט רעדט מען נישט, מען רעדט דעם אינערליכן שיינקייט, און דאס איז געווען די המשכה. יעצט איז געקומען די צייט מען זאל זיך געזעגענען. אבער שלום, אזוי דאס מחזק בחיים חיותו. אונז האמיר פרובירט אלעס צו טון, אזוי ווי די ברודער האט דערמאנט, אונז זעמיר געקומען, בעיקר די שוועסטער האט אסאך אסאך פארברענגט זען צוצושטעלן, כ'האב אויך צוגעהאלפן אז ס'זאל נישט פעלן גארנישט אין שטוב וואס זי דארף, פארשידענע זאכן. שפעטער דו גייסט אז וקמת ועלית במקום אשר יבחר, דו גייסט יעצט ארויף צו ירושלים הקודש, גייסט צוריק מיטן טאטן, קום אויף דעם חלקה, אזוי קומסטו אויף דעם חלקה פון הייליגן בעלזער רב וואס דו האסט נישט נישט קיינמאל זיך נישט אפגעריסן, פונקט פארקערט אלעמאל מקשר געווען, דאס האט זי געלעבט, דאס האט זי געאטעמט, דו קומסט יעצט אויף דעם הייליגן פלאץ. דאס בעט מען דיר במקום אשר יבחר, דאס איז געווען וואס דו האסט בוחר געווען, דאס איז האסטו געוואלט, און אונז זענען מיר דאס מקיים, זאל דער אייבערשטער העלפן אז זאל זיין א גוטע בעטער פאר מיר, פאר מיינע קינדער און אייניקלעך, זאל זיין בריאות השלימות, זאל זיין בני חיי מזוני, זאל מען זען נחת מיט זיווגים. אז דער קייט זאל זיך גיין ווייטער, זאל עס גיין איינרייסן צוזאמען מיטן טאטן, מיין חשוב'ע רעבעצן, וואס איז אויך מכבד געווען אלע יארן נאך די חתונה, זענען געווען יונגעלייט, זענען מיר געקומען דא יעדע נאכט, ווייל מיר האבן געוואוסט אז דו ביסט אליינס, האבן מיר פארברענגט יארן כמעט יעדע נאכט, כדי זאלסט נישט זיין אליינס, זאלסטו זיין א גוטע בעטער פאר מיר, פאר אונז אלע. פאר די שוועסטער, פאר די ברידער זאל זיין געזונט און אייניקלעך און אור אייניקלעך, זאל זיין יקוצו רענן שוכני עפר, און זאל זיין בלע המוות לנצח ומחה השם נקם דמעה מעל כל פנים ונאמר אמן. די וואכעדיגע סדרה, ווי יעדער ווייסט איז דאך פרשת חיי שרה. בעצם רעדט זיך די פרשה פון פון דאס וואס שרה איז נפטר געווארן. קען אליין פארשטיין אז די ס'רופט זיך חיי שרה אויף דעם על כל פנים וואס מיר קענען זיך לערנען פון די לעבן פון שרה, די לעבן פון די מאמע שרה, די לעבן פון א צדקנית, אזוי אויך די לעבן פון רבקה, אונז האבן זוכה געווען, די אייניקלעך דאס האבן מיר יא געקענט אין גוטע יארן, אזוי ווי די פעטערס האבן דערמאנט אין די לעבעדיגע יארן, הגם זי האט אסאך מיטגעמאכט, אלס קינד האבן אונז נישט דאס פארשטאנען, פארשטייט זיך, אבער צו אונז איז זי געווען שמחה'דיג, לעבעדיג, פאזיטיוו, אויף א געוואלדיגע פארנעם. מען ווערט אביסל עלטער און מען הייבט, מען טראכט צוריק, איז הערשט הייבט מען אן צו פארשטיין אביסל די געוואלדיגע כוחות וואס זי האט געהאט דאס צו קענען דורכפושן, דורכשטופן. דא איז זיידע אוועק אזוי יונג. קען אויך דערמאנען א קורצע צייט נאכדעם האט זי פארלוירן איר ברודער פעטער שלום, די איינציגע ברודער וואס איז איבערגעבליבן מיט איר, אפשר א יאר שפעטער, אפשר א האלבע יאר שפעטער. אבער די שטארקייט און די אמונה וואס זי האט געהאט. איז נישט צו גלייבן. אונז וויל מיר זיך לערנען פארשטייט זיך אויף בשורה טובה'דיגע עניינים און געשמאקע אופנים אז מ'זאל זיין פאזיטיוו און שטארק. די אנדערע נקודות וואס אונז האבן שטענדיג געזען אויף א געוואלדיגע אופן, אזוי ווי אונז האבן געהערט פון די פעטערס איר איבערגעגעבנקייט איז געווען אין לשער, איר ווארעמקייט פאר אונז אייניקלעך, פאר די קינדער פארשטייט זיך, אבער פאר די אייניקלעך, מען קען עס נישט אפמעסטן, דאס איז א זאך פאר אלע אייניקלעך וואס האבן דאס מיטגעוואוינט און מיטגעלעבט וועלן קיינמאל נישט פארגעסן. און נישט נאר נישט פארגעסן, דאס איז א חלק פון וואס זיי זענען, דאס האט געגעבן כח פאר די אלע וואס האבן יונק געווען דערפון, אויף כסדר, תמיד. דער הייליגער בארדיטשובער ווי מיר האבן דערמאנט, א זיידע. זאגט ער, די וואכעדיגע סדרה שטייט וה' ברך את אברהם בכל, זאגט די הייליגע בארדיטשובער אז א צדיק איז השם ברך איז ווען ער דאווענט איז דאווענט ער, קען פארשטיין פון די בארדיטשובער אזא ווארט, דאווענט ער פאר יעדעם איינעם פאר אלע אידן. ער האט דאך אינזין געהאט יעדן איד כסדר, ווי מיר אלע ווייסן. ער זאגט ער איז די ישועה פון א צדיק איז נישט וואס דער אייבערשטער העלפט אים, פארשטייט זיך עפעס, אבער די ישועה איז ווען ער האט, ווען ער זעט אז די אנדערע זענען געהאלפן, אז כלל ישראל איז געהאלפן. האט ער געטייטשט והשם ברך את אברהם איז בכל, איז נאר בכל. אלע אידן. דאס האט מען געזען ביי איר. כסדר, שטענדיג געדאווענט, אינזין געהאט די קינדער און די אייניקלעך, צו מיט א גוט ווארט. דאס איז אן ענין וואס מיר קענען זיך אלע לערנען, פארשטייט זיך, געווען א פרוי פון די פריערדיגע דור. פרובירן איר נאכצומאכן. און דאס איז געווען אויף אלע הינזיכטן, אין פארשידענע אופנים. צו ס'איז געוועזן בגופו, במחשבה, אדער בממון. געלט האט נישט גענומען פארנומען קיין פלאץ ביי איר בכלל. נאר צו זי קען געבן דא און דארט, דאס ביסל וואס זי האט שוין געהאט. שטענדיג געגעבן. יעצט קען מען פרובירן דאס נאכצומאכן אין אונזער לעבן און ווייטער אין די דורות. פארשטייט זיך עס וועט זיין א זכות נישט נאר פאר אונז, נאר פאר איר נשמה פארשטייט זיך. באבע הייסט נחמה. דארף געבעטן אז ס'זאל זיין א מליצה ישרה פאר די גאנצע משפחה, און דער אייבערשטער זאל אונז טרייסטן, סיי די פעטערס, סיי די מאמע זאל זיין געזונט, וואס האט זיך געוואלדיג איבערגעגעבן פאר איר. קען מען זען פון וואנעט ס'קומט? פאר יארן יארן לאנג, ס'איז דאך נישט געווען קיין צוויי דריי יאר וואס זי איז נישט געווען געזונט, יארן לאנג האט זי זיך איבערגעגעבן בלב ובנפש. בעט מען עס זאל זיין א מליצה ישרה פאר די גאנצע משפחה, קינדער, די אייניקלעך, און אור אייניקלעך, און אזוי ווייטער. מתוך שמחה ונחת, שטענדיג אן אן אויפהער. מען זאל זוכה זיין צו ביאת כל צדק במהרה בימינו יגאל המות לנצח ומת השם דמעה ומחה השם דמעה מעל כל פנים אמן. איך בעט מחילה פון די מאמע אין מיין נאמען און מיין רעבעצענס נאמען וואס זי שטייט מיר געטריי, ברידערס, שוועסטער, שוואגערס, קינדער, אייניקלעך, שוין דערמאנט, איך וויל נישט זאגן אז ס'געזעגנט זיך שווער, ביסט געווען געטריי, זאלסטו ווייטער זיין געטריי, מען זאל זיין אלע אינאיינעם, מען זאל אלע אויפגעראכטן ווערן בתוך כלל ישראל, אמן. גיי אינדרויסן. א מוסף קענסטו זעהן אמאל. וואס? שמעיה. אלגעמיין. וואס איך? אמאל. אמאל. אל מלא רחמים שוכן במרומים המצא מנוחה נכונו על כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים גזע רקיע מסעירים את נשמת זקנתי זכמה בת ר' העשל שהלכה לעולמה בעבור שב ונדע תן צדקה בעד הזכרת נשמתה בגן עדן תהא מנוחתה לחיים בעלי רחמים יסתר וסייסק כנפיו לעולמים ישרור בצרור החיים את נשמתה אדוני הוא נחלתה ותנוח בשלום על משכבה על משכבה ונאמר אמן. און מ'וועט זיצן דא שבעה, שחרית וועט מען דאווענען האלב נאך אכט, און מנחה וועט מנחה מעריב בזמנו. שנייד נאך אביסל. זיי דיר. איבערבעטן די באבע פון מרת רבנישע העשל, ביי מיר, ברידער, געשוויסטער, אייניקלעך, ישראל, חיים, אלע אייניקלעך וואס אוודאי אלס קינד איז זעכער פון עלטערן נישט געטון בכבודו וואס מ'האט געדארפט, אדער אפשר נאך ווייניגער איבערבעטן אונז מוחל זיין. טאמער מ'האט איר, טאמער מ'האט, טאמער מ'האט נישט גענוג געטון, און טאמער מ'האט געטון זאכן אפשר וואס טויגן נישט, זאל אונז מוחל זיין, און זיין אבי צו יושר פון אונז אלע, געזונטערהייט און יונגערהייט און ריינהייט, וואס ער דארף, וואס ער ווייסט ער דארף, וואס ער ווייסט נישט, און לחיים, מזונות.